Gusinya iyongerezwa ry'amasezerano y'imyaka 5 hagati y'ishure kaminuza Université Espoir d'Afrique n'abamisiyonari bo mw'ishirahamwe rya Surge Global ryo muri Amerika, rigizwe n'abakozi b'Imana b'abaganga bavura kandi bakongera bakigisha. Iryo shirahamwe rero rikaba riri Ikibuye, Igitega, ku bitaro vy'Umwizero vy'Ikibuye, Hôpital Espoir du Kibuye. Akaba rero yari amasezerano yandikiwe imyaka 5, ni ukuvuga guhera kw'igenekerezo rya 1 Nzero 2024 gushika tariki 31 Kigarama 2028. Muri ivyo vyose rero tubishikirizwa n'umurongozi wa kaminuza y'Umwizero wa Afrika, recteur Dr Barantota Victor, niwe atubwira ivyayo masezerano. Murakoze cyane. Duhejeje gusinya iyongerezwa ry'amasezerano, kuko si amasezerano mashasha, ni iyongerezwa ry'amasezerano mu kiringo c'imyaka 5, ariko twari tumaze iyindi myaka 10, biringo bibiri vy'imyaka 5 5 dufitaniye amasezerano. Abadusinyanye rero amasezerano n'abakozi b'Imana bamwe twita abamisiyonari, basanzwe bahurikiye mu ishyirahamwe ryitwa Serge Global ryamuka muri Amerika, rigizwe n'abakozi b'Imana b'abaganga bavura kandi bakongera bakigisha. Ayo masezerano rero duhejeje kongereza ikiringo c'imyaka 5, azotangura itariki ya 1 ukwezi kwa mbere mu mwaka uza w'2024, ashika ku itariki 31 z'ukwezi kw'12 mu mwaka w'2028, yerekeye ugufashanya canke ugufatanya hagati y'iryo shirahamwe ry'abamisiyonari Serge Global, kaminuza y'Umwizero wa Afrika, Université Espoir d'Afrique, mu bijanye no kwigisha, kuvura no guteza imbere ibitaro vyacu vya kaminuza vy'Ikibuye, kugira ngo tubihe ubushobozi bwo kuba koko ibitaro kaminuza, ibitaro bifasha mu kwigisha hama kongera bikavura. Ni amasezerano rero duhejeje gushirako umukono kugira ngo aho bukera duce dutangura kuyashira mu ngiro. Ayahahora yarayo nyene twari dufitaniye amasezerano, ni kurya bona amasezerano yose ategerezwa kugira ikiringo kanaka. Twama twihaye intumbero yuko dusinya amasezerano canke twongereza amasezerano ikiringo c'imyaka 5 5. Rero yaramwe yarayo gufashanya hagati y'iryo shirahamwe, kaminuza yacu Mwizero Afrika, mu bijanye no kwigisha abanyeshuri b'abaganga, mu bijanye no kuvura abagwayi mu bitaro Ikibuye, mu bijanye no gushiraho inyubakwa za kijambere, no mu bijanye no gushiramo ibikoresho byo kuvura vya kijambere, kugira ngo dushobore gushiraho ibitaro koko bifasha mu kwigisha, bimwe twita hôpital universitaire. Hamwe n'ivyo rero mwavyumvise uyu munsi ico warugenewe. Tubamenyeshe yuko ayo masezerano yari ahagarariwe n'umurongozi wa kaminuza y'Umwizero wa Afrika, nk'uko mwavyumvise, n'umuyobozi asanzwe arongoye ishirahamwe Surge hariya Ikibuye, ariko kandi n'indongozi za kaminuza y'Umwizero wa Afrika mu bisata bitandukanye, ndetse n'abandi bava muri iryo shirahamwe rya Surge riherereye Ikibuye. Ayo masezerano rero yarafatanijwe no guhimbaza imyaka 10 bamaranye Université Espoir d'Afrique hamwe na Surge Global bari kumwe, bakaba bongeye kandi gusinya ayandi masezerano y'imyaka 5. Ibirori rero ntivyijanye uko, vyarangijwe no gusangirira hamwe, bongera banezeranwa hamwe n'ayo masezerano.